everyone, welcome to Competition Care Current Affairs Daily. Ekhini hoise aji content homo jibo ami discuss korim aru ma first topic to lua hoise the Assam Tribunal pra Swanirbhar Nari scheme, and this particular topic is important from GS paper 2 perspective logote jikhon amar Assam issues paper ase GS paper 5 tatu etu eta important topic hoy. All right, so what is actually Swanirbhar Nari scheme ki hoy? So basically, the Swanirbhar Nari scheme was launched in 2020 to empower the indigenous weavers of Assam by the Assam government. ठीक है? অসমৰ হিপিনি সকলৰ কাৰণে আসলতে এই particular scheme to launch কৰা হৈছিলে in 2020, right? By Assam government. So it's a scheme dedicated to weavers of Assam who are weaving their dreams in the looms. All right? Aru, the government has decided to procure the handloom items directly from the indigenous weaver to Artifact and AGMC. Ita ei hipini hokole ji bonai, thik ase? Gamusa hok, sador mekhela hok ityadi. So heblak ki hoy, kisman middleman ahi jay. Gaor pa loi jay, he nari goraki nu kenake goi kini বজাৰত কিবা বিকিব পাৰে ৰাইট কিছুমান হয়তো প্ৰবলেমছ আহি যাব পাৰে সকলোৱেটো তোমাৰে তেনেকে সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি দেখো যে কিছুমান মিডলম্যান আহি যায় ৰাইট এয়া হিপিনি সকলে কিছুমান গামোচা ইত্যাদি বনালে তাৰ পিছত আকৌ মিডলম্যান আহি এটো প্ৰকিউৰ কৰি নিলে হয়নে এই মানুহজন ইমান কষ্ট কৰি বনাই লৈ গৈছে কিন্তু তেওঁ উচিত মূল্যটো নিদিয়ে কম দামত দি সে সাপোজ হে গামোচাখন 50 रुपीसত কিনি এই মানুহজনে বেলেগ এটা মাৰ্কেটত গৈ এটো 100 টকাত বিকি দিয়ে ঠিক আছে মানুহজনে এনে লাভ পাই গল whereas এই মানুহগৰাকী জুনে ইমান কষ্টকৈ বনাইছিলে ৰাইট ইমান সহজ নহয় এদিনতে নহয় গামোচা এখন বনোৱাটো ইমান সহজ নহয় যেহেতু নিজৰ হাতেৰে তেওঁ বয় সো এই ক্ষেত্ৰত উচিত মূল্য নাপায় এই ক্ষেত্ৰত আমি দেখিলো গভৰ্ণমেণ্টে এটা কি কৰিব ডাইৰেক্টলি আসলে প্ৰকিউৰ কৰিব এই আৰ্টিফেক্ট আৰু এজিএমসি এটা আৰ্টিফেক্ট কি হয় So Assam Apex Weavers and Artisan Cooperative Federation was formed in 27 July 1977 by reorganizing Assam Apex Weavers Cooperative Society with the aim and object that the Apex Society shall organize handloom weaving and other cottage industry in the state on cooperative basis. ঠিক আছে সো এইওনকে এখিনি প্ৰকিউৰ কৰিব আৰু বেলেগ মাৰ্কেট সমূহত লৈ যাব লগতে আমি দেখিছো কোনবা যদি গেষ্ট আহে আমাৰ অসমৰ ফালৰ পৰা সন্মান কৰিবলৈ আসলতে এনেকুৱা ধৰণৰ জাপি তাৰপিছত এই গামোচা ইত্যাদি দিয়া হয় হয়নে সেই ক্ষেত্ৰত বেলেগ যাতে আইতা দেখিছো মেচিন মেডো বহুত আহি গৈছে তাৰ হলনি যদি আমাৰ হিপিনিয়ে বনোৱা আমাৰ অথেন্টিক যদি এই গামোচাখন দিব পৰা যায় then it will be more beneficial for both the sides right authentic বস্তু এটা অথেন্টিক গামোচাখনো আমি দিব পাইলো লগতে হিপিনি সকলেও আসলতে কিছুমান প্ৰফিট পাব ঠিক আছে হে অনুখৰি আসলতে এই পাৰ্টিকুলাৰ স্বনিৰ্ভৰ নাৰী স্কিমটো আনা হৈছে আৰু লগতে এজিএমসি আনা হৈছে এজিএমসি কি হয় সো দ্য আসাম গভৰ্ণমেণ্ট মাৰ্কেটিং কৰ্পোৰেচন দেখিছেনে মাৰ্কেটিং কৰ্পোৰেচন হয় is purely a commercial organization based on the marketing of handloom handicrafts item through its emporia all right So the weavers will be imparted quality training to upgrade their skills in handloom training centers and institute all right তো হিপিনি সকলক আসলতে কিছুমান আপগ্ৰেড কৰিবলৈ তেওঁলোকৰ স্কিলিংও কৰা হ'ব ৰাইট সো এইটো হৈছে স্বনিৰ্ভৰ নাৰী স্কিম এটা অবজেক্টিভস সমূহ কি হয় সো মেইন অবজেক্টিভ অফ দা আসাম স্বনিৰ্ভৰ নাৰী আত্মা নিৰ্ভৰ স্কিম is to empower those women who belong to finally disadvantaged category ঠিক আছে এওঁলোকৰ এনেকুৱা ধৰণৰ নাৰী সকলৰ কাৰণে আসলতে এটো লঞ্চ কৰা হৈছে আৰু যেহেতু আমি গম পাইছো যে কোভিড-19 আহিলে তেতিয়া বাৰুকৈ থাকে সাখালে হয়নে ভালকে যত হেতু ওপৰত ভিত্তি কৰি কিনি বহুতৰ চলি আছিল ৰাইট তাৰ পাই ইনকাম হৈ আছিল হেখিনি বহুতখিনি এটা মেজৰ সেটবেক পালে হে ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকক আকৌ পুশ কৰিবলৈ তেওঁলোকক আকৌ স্বাৱলম্বী কৰিবলৈ আসলতে এই স্বনিৰ্ভৰ নাৰী স্কিমটো আনা হৈছে through the implementation of the scheme different types of opportunities will be provided to the women of Assam so that they can improve their standard of living ঠিক আছে আৰু approx 4 lakh families আসলে benefit হ'ব through this scheme all right আৰু তেওঁলোকে নিজে স্বাৱলম্বী হ'ব পাৰিব It features of this Assam Swanirbhar Nari scheme jodi saw with the help of Assam Swanirbhar Nari Atma Nirbhar scheme women will be financially empowered and will become self dependent ঠিক আছে এটো এটা vision হয় আৰু এটো এটা feature হয় ঠিক আছে that's আৰু through the implementation of this scheme 3.72 lakh permanent personnel and 822 community assets will be created this scheme is implemented under the MGNREGA scheme ঠিক আছে
This scheme will improve the standard of living and increase the income of the women. In the first phase of the scheme, 4 lakh families will get benefits. Alright, ekhini ami already patilo. Aru eta kotha say only citizens of Assam can take the benefit of this scheme. Alright, etu monot thoatu bhal. So under it, based on this particular topic, a particular prelims based question has been brought up. Kindly question to attempt koribo. Moving forward, our next topic is taken from the Indian Express, Ladakh's fragile ecology and demand of 6th schedule. And this particular topic is very important from GS paper 2 perspective. Logote GS paper 3 to it was an important topic. So current context ole ahu. Recently, Ladakhi innovator and engineers, jar naam hoise Sonam Wangchuk, right? Apologe jodi 3 Idiots khon saisile. So ei byakti jono upor bhitti kori asole olop bonaisile he film khon. So completed his 5-day climate fast. Teo asolte climate fast kori ase, right? 5 days teo eko onno grohon kora nai. কিয় কৰা নাই কি কথা আমি হবিশেষ ভালকে এটা বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম সো প্ৰথমতে আমি জানিলো about Sonam Wangchukৰ কথা ঠিক আছে the first was held by Mr. Wangchuk in an effort to draw attention of the Indian leaders to the region's fragile ecology and to secure its protection under the 6th schedule right এই দুটা ডিমান্ডৰ কাৰণে আসলে তেওঁ ফাস্ট কৰিছে ক্লাইমেট ফাস্ট কৰিছে It is Sonam Wangchuk kun hoy. So Mr. Wangchuk is an education reformist and an engineer, all right, and is known for taking on multiple challenges to improve the lives of people of Ladakh and protect the region's ecosystem, right? Teo asole Ladakhi lok hokolor kani bahut khini koise. Pani keneke honggroh koibo lage so that jeta summer ahe হেবিলাক ইউজ কৰিবলে বা এনেকা ধৰণৰ বহুতখিনি তেওঁ কৈছে তেওঁ বিষয় চাব আপোনাক নিশ্চয় বহুত বেছি ইন্টাৰেষ্টিং পাব alright so he has received various prizes including prestigious Raman যেটো Magsaysay award হয় right হেতু তেওঁ পাইছে এটো জানি থোৱাটো ভাল কাৰণ তেওঁ বহুত এটা নিউজত আছে right প্ৰিলিমছত আমি কিবা পাই যাব পাৰো He is also the founding director of the Himalayan Institute of Alternatives ঠিক আছে ইয়াৰো যেটো হিয়াল আমাৰ অসমৰ হিয়াল নহয় কিন্তু দে এটো Himalayan Institute of Alternatives ৰ ফাউন্ডিং ডাইৰেক্টৰ হয় alright so he is Sonam Wangchuk আৰু তেওঁ এই 5 দিনৰ ফাস্ট কিয় কৰিছে কাৰণ এটা যিসকল ভাৰতৰ মিনিষ্টাৰ্ছ সকলক এটা ইণ্ডিয়ান লিডাৰ্ছ সকলক এটা মেসেজ পঠাব বিচাৰিছে যে যেটো ইকোলজি টু অফ লাদাখ বহুত বেছি ফ্ৰেজাইল হৈ গৈ আছে ৰাইট আৰু যদি ইতে আমি হেখিনি প্ৰটেক্ট কৰিব নোৱাৰো সো আহা দিন বিলাকত আসলে বহুত বেছি বেয়া হ'ব গৈ আছে ৰাইট লগতে 6th শিডিউলৰ আন্ডাৰ যে লাদাখ আনিব লাগে হেতু কাৰণে আসলে এই পাৰ্টিকুলাৰ ক্লাইমেট ফাস্টটো তেওঁ ৰাখিছে অলৰাইট So Ladakh's fragile ecology kotha jodi ami sao Ladakh and the Himalayas from the 3rd pole of the world right ami jano eta hoise Antarctic aru eta hoise Arctic pole ami tenake dhoru right logote kintu eta ase aru eta pole dhora hoy that is 3rd pole of the world right a Ladakh and the Himalayas to karon teoloke sabo ei pole to jehetu iman besi thanda hoy gute sabole gole gute weather gute climate gute temperature to asole teoloke balance koi rakhe ei pole to right so te etu okuman iman besi important hoy a pole to 3rd pole to all of jodi jehetu fragile hoy aru jodi enokwa dhonor kam soli thake climate change hoi thake then it might bring some catastrophic damages in coming years right and among its few frozen freshwater resources right freshwater resources here pai hoise The Himalayas along with all glaciers and river basins are also called the water tower of Asia right water tower of Asia ki hoy Himalayas and all along with all the glaciers ekhini ami jana use and people of the region depend on glaciers to fulfill their water needs ঠিক আছে ইমান ওপৰত থাকে right তাতো আমি ইতে জনেকে আমাৰ অসমত আমি দেখো কি কন্টিউবলৰ বৰ এটা কৈ দিও বোৰিং এটা কৈ দিও পানী উলাই যায় right motor বহাই দিও এটু কো কিন্তু তাত ইমান হাই অল্টিটিউডত আছে তাতো ইবলা কৰা সম্ভৱ নহয় the only way to fulfill the water needs is this glaciers right হে ক্ষেত্ৰত যদি গ্লেচিয়াৰ্স ব্লাক বাইবে গলি গলি গৈ থাকে জাস্ট ইমাজিন এনেকুৱা ধৰণৰ লোকসকলে কেনেকৈ জীয়াই থাকিব কেনেকৈ থ্ৰাইভ কৰিব ৰাইট ইমান বেছি ফ্ৰেজাইল হয় right আৰু আমি যদি চাই এটা glaciers of Ladakh is melting হেতু এটা বহুত ডাঙৰ ইম্পৰ্টেন্ট
যেটো হৈ আছে ৰাইট ইয়াৰ ক্ষেত্ৰত কি হৈছে লাডাখ ইজ এ কোল্ড ডেজাৰ্ট এণ্ড এক্সট্ৰিমলি সেনসিটিভ টু ক্লাইমেট চেঞ্জ বহুত বেছি vulnerable পজিশনত আছে ৰাইট গ্লেচিয়াৰ্স ইন লাডাখ have been melting at an alarming rate ইমান ফাষ্ট alarmingly আসলতে মেল্ট হৈ আছে সেই ক্ষেত্ৰত আছে সবৰে জীৱনটোত ভাবুকি এটা আনি দিছে ৰাইট আমি এটো ভাবিব ন এই তাতে হ'ব আমাৰ কি হ'ব তেনেকুৱা নহয় তাত যদি গ্লেচিয়াৰ মেল্ট হ'ব লগে লগে কি হ'ব গুটে ভাৰতৰ হক বা সবতে গুটে ওয়াটাৰ ৰাইজ হৈ যাব ৰাইট ক্যাটাস্ট্ৰফিক আপোনাৰ ফ্লাড আহি যাব পাৰে দছত আনএন্ডিং ৰেইনফল আহি যাব পাৰে মানে বহুতখিনি আসলে ভাবুকি আহি পৰিব সেই ক্ষেত্ৰত এতিয়া হে ইকোলজিটো সেভ কৰা বহুত বেছি need of the hour হৈ আছে right so according to a study published in 2021 মনত ৰাখিব 2021 এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন আহিলে এনেকুৱা ফ্যাক্টস বিলাক বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে right glaciers in the Pangong region retreated around 6.7% between 1990 and 2019 ঠিক আছে so ইয়াপা আমি গম পাইছো কিমান আসলতে alarming rate ত glaciers খিনি মেল্ট হৈ আছে in the Ladakh region right তো ইম্প্যাক্টস সমূহ কি হ'ব মেল্ট হইলে যে লাডাখৰ যদি গ্লেচিয়াৰটো প্ৰথম হৈছে ওয়াটাৰ স্কাৰচিটি মই অলৰেডি কৈ আছো ৰাইট মানুহখিনি তাত ওপৰতে ভিত্তি কৰি কৰে যদি হে পোৰ্টেবল ওয়াটাৰ তেওঁলোকে নাপায় তেওঁলোকে কেনেকৈ খাব পানী কেনেকৈ তেওঁলোকে থ্ৰাইভ কৰিব লগতে এগ্ৰিকালচাৰ প্ৰেক্টিস আমি জানো এগ্ৰিকালচাৰ কৰিবলৈ পানীৰ প্ৰয়োজন হয় তাত যদি পানীখিনি নাইকিয়া হৈ গৈ থাকে গলি গলি গুচি যায় So here region to agriculture practice so asole threatened hoy poribo lokote jitu sustainable practice asle that supports life in the region like serving on a minimal quantity of water are slowly eroded right ekhini hoy porise dityote loss of livelihood and culture so loss of sustainable practices due to scarcity of water may also affect the livelihoods of locals and their cultural heritage and force them to migrate right so tat na thake manhe tat thake ki hobo kenake thrive koibo teonok forced hoibo right teonok bound hoi jabo to leave that place aru eneke teonok gute cultural heritage to asole heroi pelabo iman besi fragile hoy ase right loss of biodiversity a change of the ecological balance of Ladakh will also impact the biodiversity of the area right the flora and the fauna of the Ladakh are highly evolved to survive in harsh climatic conditions and will be threatened due to changes in the local ecosystem আর গুটে কিটা মন কৰিব গুটে কিটা বহুত বেছি significant impact হয় right collapsing the ecosystem even the slightest disturbance in the ecosystem as fragile as Ladakh can lead to the collapse of whole ecosystem all right so this will be the impact of Ladakh's melting glacier logote jodi ami saw serious challenge ki hobo excessive rainfall hobo right বহুত বেছি rainfall hobo tar folot ki hobo according to expert it is possible climate change will lead to excessive rainfall in the Ladakh by around 2045 due to global warming right দেখিছনে কেনকা কি হৈ পৰিব তাৰ বিষ তাৰ ফলত কি avalanche কিছুমান আহি যাব পাৰে right গুটে আমি দেখিছো কিমান বেছি আসলতে fragile হৈ এৰিয়াটো আৰু কিমান বেছি vulnerable হৈ আছে so an increase in temperature has direct impact on precipitation in an area which changes agriculture practices this eventually affects food security right so these are some serious challenges logote uncontrolled development right so unabated development in sensitive areas like Ladakh without keeping in mind the sustainable practices that have supported life under extreme conditions will eventually lead to disruptions of area ecology right আমি যেনেকৈ দেখিছো তাৰ যোশীমাতত কি হৈছে ইমান বেছি carrying capacity বাঢ়ি গৈছে right যিমানখিনি মানুহ আসো sustain কৰিব পাৰে যিমানখিনি মানুহ capable হয় to carry in that particular place তাতকৈ বহুত বেছি মানুহ সংখ্যা বাঢ়ি গৈছে ডেভেলপমেন্ট এক্টিভিটিজ চলি আছে আৰু আমি জনা উচিত যে হেখিনি গুটেখিনি জোন 500 ত পৰে right এইটা আমি দেখিছো কেনেকৈ এটা টাৰ্কিট হৈ আছে কি হৈ আছে তাৰ ফলত যদি ইমান বেছি carrying capacity বাঢ়ি যায় নোৱাৰিছে আৰু সাস্টেইন কৰিব নোৱাৰিছে মানুহখিনি মানুহ হে আৰু যেহেতু এখিনি মান ফ্ৰেজাইল এৰিয়া হয় আলটিমেটলি কি হৈছে গুটেখিনি সিঙ্ক হৈ গৈছে ৰাইট ঠিক তেনেদৰে লাডাখ নিচিনা ফ্ৰেজাইল এৰিয়া জাস্ট ফৰ যে সো কুল দেখাবলৈ আমি ট্ৰেকিংত গৈছো তাছত আমি তাত থাকিছো বাট সাস্টেইনেবলি যদি না যায় ইকোটুৰিজম যদি তেওঁলোকে ফলো নকৰে ৰাইট ডেভেলপমেন্ট এণ্ড এক্টিভিটিজৰ কাৰণে লজিং বনাই আছে হোটেলছ বনাই আছে লাডাখ নিহিয়া জেগাত সো তাৰ ফলত কি হৈ আছে ইমান ডেভেলপমেন্ট কি কম্প্ৰমাইজ কৰিবলৈ কৰিছে right development to কৈছে কিন্তু তাৰ কোনে ব্লক ভুগি আছে হেখিনিও জনা আছে right so সব বস্তুটা ব্যালেন্স ৰখাটো উচিত অত্যাধিক ডেভেলপমেন্টটো আসলে কিছুমান কিতেবা হানিকাৰক হ'ব পাৰে right হেখিনি আমি মন দিয়াটো উচিত
সো এই ব্ল্যাকে আসলতে এটা মেসেজ পঠাব বিচাৰিছে হি অ্যাটেনশন ড্ৰ কৰিব বিচাৰিছে এইখিনি হৈ আছে লাডাখত তাৰ বাবে সোনাম ওয়াংচুকে 5 ডে ক্লাইমেট ফাস্ট ৰাখিছে ঠিক আছে সো এইখিনিতে আমি গম পাই গলো about Ladakh's ecological fragile ecology right লগতে আৰু এটা ডিমান্ড আছে হেতু আছে লাডাখ ডিমান্ড অফ 6 schedule right এইটো কি হয় সো আমি গম পাওঁ লাডাখক যেটো স্পেশাল এটা স্ট্যাটাস প্রোভাইড কৰিছে 370 পৰা ৰিমুভ কৰা হ'ল তাৰ পাছৰ পাইছো several political groups in Ladakh have been demanding that land employment and cultural identity of Ladakh should be protected under 6th schedule right যেহেতু তেওঁলোকক এতিয়া কালচাৰ জিটি সেন্টাৰ পৰা ডাইৰেক্ট হৈ আছে ডেভেলপমেন্ট এক্টিভিটিজ চলিছে তাৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে ভাবিছে কবা নহয় কবা তেওঁলোকৰ কালচাৰ যেটো আইডেন্টিটি ৰাইট তাৰ এটা থ্ৰেটেনিং আহি পৰিছে ৰাইট এ ল্যান্ডৰ ক্ষেত্ৰত ব্ল্যাক বেলেকে আহি কিনি তাতে developmental activities কৰিছে so এই ক্ষেত্ৰত they want to protect this Ladakh under 6th schedule right কাৰণ আমি দেখিছো কি হৈছে তাত issues কিছুমান ফেস কৰিছে by Ladakhi people such as no decentralization of power right he tolor pa he grassroots level ot ekku dhoroner power poa nai just central upor direct hoy goise so there had been 4 MLAs from the region in the erstwhile Jammu and Kashmir assembly right the administration of the region is now completely in the hands of bureaucrats right it a hands of bureaucrats ase even moi je bostu to sai aso about Sonam Wanchoke ki koise tem kobole baidhyo hoy goise tem koise agorte thik asile right je 370 under ase titiai thik asile at least kiba telokor needs black at least all of holo fulfill hoisle but itia mane hekhiniu howa nai enoka koi dise thik ase too many of the Ladakh the government now look even more distant than Srinagar right Dityote change domicile policy of Jammu and Kashmir so also the change domicile policy in Jammu and Kashmir has raised fears in the region about its own land employment demography and cultural identity right ekhi bahut beshi asole threatening teloke pai ase logote limited finances right teloke iman beshi eko fund poa nai eba joti ami budget to saw teloke north eastern states eblakot iman beshi allocate korise whereas ami man Ladakhot ki developmental activities iman ahise iman tat significantly tan mention kora nai right the UT has 2 hill council in Leh and Kargil but neither is under the 6th schedule right their powers are limited to collection of some local taxes such as parking fees and allotment and use of land vested by the center right so enokwa khini ahi gose fundu iman poa nai right so ei khetrot teloke demand koise je এই লাডাখ খন আসতে under 6th schedule আনিব লাগে right ইয়াৰ পূৰ্বে আমি জানো যে 6th schedule is only valid to this northeastern region right এটা তেওঁলোকে আনিলে actually joti ami sob phalor pa saw teloke actually deserve kore to be in the 6th schedule right so ahibologe din blakot ki hoy let's see ta gote joti ami saw kisma recommendation o dia hoise yar bhittit so recommendation of the National Commission for Scheduled Tribes joti saw in September 2019 the National Commission of Scheduled Tribes recommended the inclusion of Ladakh under 6th schedule ঠিক আছে তেওঁলোকে 2019 সনতে আসলতে রেকমেন্ড কৰিছে যে লাডাখ খন ইনক্লুড কৰিব লাগে under 6th schedule all right so the commission took note of the fact that the newly created union territory of Ladakh is predominantly a tribal region in the country all right ya bhittit ami disu parliamentary standing committee ki koise so the parliamentary standing committee on home affairs recently tabled a report in the Rajya Sabha right regarding this so this report stated that according to 2011 census mono rakhibo the tribal population in the union territory of Ladakh is 218355 right that is 79.61% of the total population of 274289 right is isolate approx 80% population tribal hoy right yar par dhora pa gose aru yate asute suggest koise je special status yar kotha koise committee recommended that special status may be granted to the union territory of Ladakh considering the developmental requirements of the tribal population right logote examining the possibility of 5th or 6th schedule kotha koa hoisle yat kole je committee further recommends that the possibility of including Ladakh in the 5th or 6th schedule may be examined right may be examined ote lotkai dile kotha to ঠিক আছে সো এইখিনি হৈ গৈছে ৰিকমেন্ডেশন
এটা আমি যদি চাওঁ what is sixth schedule এখিনি আমি নিশ্চয় গম পাওঁ তথাপি আকৌ এবাৰ ৰিভাইজ কৰি লওঁ so the sixth schedule comes under article 244 right that provides for the formation of autonomous administrative divisions all right so autonomous district councils যদি চাওঁ they have some legislative judicial administrative autonomy within the states এটা আমি যেনেকৈ দেখিছো যে লাডাখত একো no central decentralization of power right একো power তেওঁলোকৰ হাতত ইমান নাই এই ক্ষেত্ৰত যদি 6 শিডিউলত আনি দিব পৰা যায় সো যেটো লেজিসলেটিভ হক জুডিশিয়াল হক এডমিনিস্ট্ৰেটিভ এই অটোনমিটো তেওঁলোকে পাই যাব আৰু ইয়াৰ ফলত কি হ'ব তেওঁলোকে নিজৰ কালচাৰ নিজৰ ট্ৰেডিশনছ সমূহ ৰাইট হেখিনি আসলতে সিকিউৰ কৰিব পাৰিব লগতে এপ্লিকেশন যদি চাওঁ কোট এতিয়া লাগু হৈ আছে 6 শিডিউল সো এপ্লাইজ টু নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ ষ্টেটছ অফ আসাম ৰাইট য'ত আসাম মেঘালয় মিজোৰাম আৰু 3 কাউন্সিল ইচ ৰাইট সবতে আছে এণ্ড ত্ৰিপুৰা 1 কাউন্সিল right ত্ৰিপুৰাত এখন আছে বাকিখনত তিনিখনকে ইচ আছে right আৰু আমি যদি চাওঁ about ADC আমি গম পাম যে have 30 members with a term of 5 years ঠিক আছে 30 জনকৈ মেম্বাৰ থাকে from each council আৰু 5 years or term to দিয়া থাকে আৰু they can make laws rules regulations with regard to land forest, water, agriculture, village council, health, sanitation, village and town level policing, inheritance, marriage, divorce, social customs and mining. ঠিক আছে এই গুটেখিনি যদি পাই যায় ৰাইট লাডাখী পিপল বিলাকে তেওঁলোকৰ আসলে গুটে ফ্ৰেজাইল ইকোসিস্টেমটো তেওঁলোকে সেভ কৰিব পাৰিব লগতে তেওঁলোকৰ কালচাৰ তেওঁলোকৰ আইডেন্টিটিও আসলে তেওঁলোকে সিকিউৰ কৰিব পাৰিব ঠিক আছে সেই ক্ষেত্ৰত আসলে তেওঁলোকে ইমানকে ডিমান্ড কৰি আছে যে 6 শিডিউলৰ অন্তৰ্গত আনিব লাগে ৰাইট লগতে এটা এক্সাম্পশন আছে আমি ইয়াত যেহেতু পাতিলো 30 members with the term of 5 years right কিন্তু আমি যদি এক্সেপশন টু চাওঁ যে যেটো আমাৰ বড়োলেণ্ড টেৰিটৰিয়েল কাউন্সিল আছে right আমাৰ অসমৰ so is an exception with more than 40 members ঠিক আছে ইয়াত 40 members আছে whereas আমি বাকিখিনি যদি চাওঁ 30 members থাকে whereas বড়োলেণ্ড টেৰিটৰিয়েল কাউন্সিল of 40 members আছে and the right to make laws on 39 issues আছে all right 39 ইস্যু তেওঁলোকে লজ বনাব পাৰে ইমানখিনি তেওঁলোকক সুবিধা দিয়া হৈছে পাৱাৰটো দিয়া হৈছে আৰু তাত 40 মেম্বাৰস আছে all right so this is about the 6th schedule all right so moving on to our next topic it is taken from the PIB Namaste scheme and this particular topic is important from GS paper 2 perspective logote GS paper 3 to it a important topic hoy So the current context was recently Finance Minister Nirmala Sitharaman said that the union government is looking to enable 100% mechanical dislodging of septic tank and sewers in all cities and towns with nearly 100 crore allocation in this year budget for the newly christened NAMASTE. NAMASTE ki hai National Action Plan for Mechanized Sanitation Ecosystem Scheme. Alright. So ki hai yat কিছু শ্ৰেণীৰ লোক থাকে ৰাইট তেওঁলোকে এই সিৱেজ ট্যাঙ্ক বিলাক আসলে সাফা কৰে তাৰ ফলত কি হয় বহুতখিনি বেমাৰ হৈ যায় আৰু তাত ইমান হাৰ্মফুল গ্যাস থাকে তাৰ ফলত বহুত আসলে মৃত্যু হৈ যায় যদি ভালকে তেওঁলোকে হে ইমান বেছি স্কিল নাই ৰাইট হে ক্ষেত্ৰত যেহেতু এখিনি হিউম্যান ৰাইটছৰ কথাও আহি যায় ৰাইট যে অকল তেওঁলোকে কিয় পাব লাগে হে ক্ষেত্ৰত ইয়াত কিছুমান মেকানাইজড ডিসলজিং সেপ্টিক ট্যাঙ্কস আনা হৈছে ঠিক আছে য'ত এটা ম্যানুয়ালি ইবলা কৰাৰ কোনো প্ৰয়োজন নাই তাৰ বিনিময় তাৰ against এনেকুৱা ধৰণৰ মেকানিক্যাল ডিসলজিং সেপ্টিক ট্যাঙ্কস কিছুমান আনা হ'ব আৰু হেতু ওপৰতে ভিত্তি কৰি আনা হৈছে এই পাৰ্টিকুলাৰ স্কিমটো সো about namaste যদি আমি চাওঁ it aims to achieve outcomes like zero fatalities in sanitation work কাৰণ তাৰ ইমান এনেকুৱা ধৰণৰ সব এনেকুৱা গাত বিলাকৰ গুটে লেটৰা বস্তুবোৰ ৰাইট সেৱেজ আদি কৰি যেতিয়া উলিয়ায় তাত কিমান হাৰ্মফুল গ্যাসেস থাকে তাৰ ভিতৰত মানুহবিলাকৰ গুটে গাত কিছুমান এলাৰ্জি ইত্যাদি হৈ যায় স্কিন কিবা বৰ্ণ হৈ যায় ৰাইট ইমান হাৰ্মফুল গ্যাস পালে মানুহজনৰ আসলে কিছুমান হেলথ ফ্যাটিলিটিজও আহি যাব পাৰে হে ক্ষেত্ৰত এই পাৰ্টিকুলাৰ নামাস্তে স্কিম আনা হৈছে সো দ্যাট তেওঁলোকে এচিভ কৰিব পাৰে like zero fatalities in sanitation work in India and no sanitation workers come in direct contact with human fecal matter right and that all sewer and septic tank sanitation workers have access to alternative livelihood ইয়াতে এটো ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰিলে চাও এটা যেটা আমাৰ জিৰো প্লাষ্টিক ব্যান যেটা আনিছে ৰাইট প্লাষ্টিক ব্যান আনিছে তাৰ যদি অল্টাৰনেট আমি নাপাও সো মানুহবিলাকৰ এটা টেন্ডেন্সি থাকে এই হেতুকে লৈ যাওঁ আৰু কি হ'ব তেনেকুৱা সো সেই কাৰণে আজিলৈকে হে ব্যানটো চলতে ভালকে লাগু কৰিব পৰা হোৱা নাই ঠিক তেনে ধৰণে এই মানুহসকলে যিনে এনেকুৱা ধৰণৰ সেৱেজ ট্যাঙ্ক খিনি সাফা কৰে
তেওঁলোকৰ হাতত আসলে বেলেগ কাম নাথাকে কাৰণ মোষ্টলি কিছুমান ডিসক্ৰিমিনেশন আহিছে এই তেওঁলোক এইবিলাক কামহে কৰে কিয় এইবোৰ কাম দিম ৰাইট কাৰণ তেওঁলোকে কাম নাপায় আৰু আলটিমেটলি পেটটো পুহিবই লাগিব ৰাইট ভোকটো সবৰে লাগে নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক পঢ়াব লাগে পইচা লাগে সেই ক্ষেত্ৰত আলটিমেটলি বাউন্ড হৈ কিনে এনেকুৱা কাম তেওঁলোকে ঘূৰি আহি আকৌ এইবিলাক কামে কৰিব লগা হয় সো ইন দ্যাট matter it is very essential to provide them some ultimate livelihoods jodi তেওঁলোকক ultimate livelihood opportunities দিয়ে then they will never come back to this doing this work again right কোনেনো বিচাৰে এইবিলাক কাম কৰিবলে সো সেই ক্ষেত্ৰত দেখা পোৱা গৈছে নামাস্তে আসলে alternate livelihood আসলে provide কৰিব alright আৰু লগতে আমি জানি থোৱাটো ভাল সে it is a joint venture of Department of Drinking Water and Sanitation ঠিক আছে Ministry of Social Justice and Empowerment আৰু Ministry of Housing and Urban Affairs এই তিনিটা ডিপাৰ্টমেন্টে আসলে লগ লাগি এই পাৰ্টিকুলাৰ নামাস্তে স্কিমটো লঞ্চ কৰিছে alright আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ বিলাক আসলে প্ৰিলিমছ পাৰ্সপেক্টিভ ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে ঘুৰাই পকাই যদি এই গুটেখিনি দি দিয়ে তেতিয়া আমি ইমানখিনি দিছে জানো এনেকুৱা কিবা মনলৈ আহিব পাৰে বাট yes এই তিনিটা আসলে ডিপাৰ্টমেন্টে কৰি আছে alright so significance of namaste joti ami sa so it will help in providing sanitation workers a sustainable livelihood jitu ami already patisu right aru jot honmanyo kaam kisman pabo discrimination would also aim it to provide access to alternate livelihood support and entitlement to reduce vulnerabilities of sanitation workers, enable them to access self-employment, right, and skill-rich employment opportunity and break the intergenerations trend in sanitation work. Ekhini important. Jite mark deutake joti ibla kamot joito, bikhekke deutak hokole kore, so teolokor jitu hontan hobo. ঠিক আছে সো হে ট্ৰেন্ড টু তেওঁলোক হে বাচ্চাটোৱে চৰাই লৈ নিব লাগিব এই আমাৰ পূৰ্বপুৰুষসকলে এটো কৰি আছিল সো মও কৰিম আমিও এনেকে বছৰৰ পাছত বছৰ কৰি থাকিম সো তেনেকুৱা এটা ট্ৰেন্ড চলি থাকে ৰাইট সো এই ট্ৰেন্ডটো এটা ভাঙিবলৈ আসলতে এই নামাস্তে স্কিমটো আনিছে ৰাইট কাৰণ এটা ঠিক আছে এটা মানুহ আগবাঢ়িছে টেকনলজিক্যাল এডভান্সমেন্ট হৈছে মানুহে এনেকুৱা এইবিলাক কাম কৰিব দৰকাৰ নাই ৰাইট কিছুমান বেলেগ কাম কৰক বেলেগ লাইভলিহুড অপৰচুনিটি যেটো হেলদিও হয় অলৰাইট So, Namaste would bring about a behavior change amongst citizens towards sanitation worker and enhance demand for safe sanitation services. ঠিক আছে so objectives কি হবো zero fatalities in sanitation work আমি already পাতিছো দ্বিতীয়তে no sanitation workers come in direct contact with human fecal matter the sanitation workers are collectivized into SHG and are empowered to run sanitation enterprise right all sewers and septic tank sanitation worker have access to alternative livelihood strengthening supervisory and monitoring system at national, state and ULB levels to ensure enforcement and monitoring of safe sanitation work. Lakote increase awareness, right, among the sanitation service seekers to seek services from registered and skilled sanitation workers. ঠিক আছে তেওঁলোক যাতে registered থাকে বা এনেকুৱা এই awareness বিলাক দিয়া উচিত so that যেতিয়া কিছুমান সৰকাৰে কিছুমান benefits লৈ আহে right সেইখিনি তেওঁলোকে ল'ব পাৰিব ঠিক আছে benefits of namaste to workers joti sa enumeration pabo teoloke right so namaste envisages identifying the sewer septic tank workers with a focus on informal workforce who are engaged in hazardous cleaning operation right mo pare koiso bahut khini asode khini hazardous hoy bahut risky thake so extending insurance scheme benefits right teoloke এনেকুৱা ইনস্যুৰেন্স বেনিফিট স্কিমস পাবো যদি তেওঁলোক ৰেজিস্টাৰ্ড হয় ৰাইট যেনেকৈ ধৰক আয়ুষ্মান ভাৰত তাৰপিছত প্ৰধানমন্ত্ৰী জন আৰোগ্য যোজনা ঠিক আছে ইয়াত কি হ'ব rupees 5 lakh per family per year দিয়া হয় for secondary and tertiary care hospitalization লগতে livelihood assistance দিয়া হ'ব right action plan will promote mechanization and enterprise development This is saturation with social security scheme benefits. The identified sanitation worker and their family members will be extended benefits in all social security schemes being implemented by various departments in area. ঠিক আছে সো এইখিনি আনা হৈছে এটা যেনেকৈ ধৰক আমি গম পাইছো মেকানাইজেশন কৰিব ৰাইট সো এইখিনি চলাবলৈ আসলে ইহতকে দিব এই স্যানিটেশন ওয়ার্কার সকলকে দিব প্রভাইড কৰিব তো তাৰ ভিত্তিত আমি দেখিলো তেওঁলোকে কিছুমান হেলদি লাইভলিহুড অ্যাসিস্ট্যান্টও পালে যত তেওঁলোকে নিজেই হে ট্যাঙ্কৰ ভিতৰত গৈ ব্লক কৰিব নালাগে তাৰ ওপৰত হেখিনি জাস্ট মেকানিক্যালি হ'ব হেখিনি অপাৰেট কৰিলেই হৈ যাব ৰাইট সো এইখিনি হৈ গৈছে বেনিফিট অফ নামাস্তে টু ওয়ার্কার্স and moving on to our last topic it is taken from the Indian Express
Global Climate Resilience Fund, and this particular topic is important from GS paper 2 perspective. Logote GS paper 3 to etu eta important topic hoy. So current context is the Clinton Global Initiative along with SEVA and other organizations announced a $50 million global climate resilience fund for women. All right, ami dekhisu egidi news ot ase Hillary Clinton ahise, right, bharatot. So তেওঁলোকে আসলে এখিনি অ্যানাউন্স কৰিছে $50 million গ্লোবাল ক্লাইমেট ৰেজিলিয়েন্স ফান্ড দিয়া আনা হৈছে ফৰ women, right? women ক্ষেত্ৰত কি এনেকুৱা হলে আমি কিবিলাক ক'ব পাৰিম আৰু উইথ সেৱা তে সেৱা কি হয় সেল্ফ এমপ্লয়েড women's association হয়, alright? So self-employed women association meaning service in several Indian language is a trade union based on Ahmedabad, ঠিক আছে তাত আছে Ahmedabadত আছে, that promotes the right of low-income, independently employed female workers. Alright, nearly 2 million workers are members of the Self-Employed Women Association across 8 states in India. So this is about SEVA. Alright, it is the CGI is a Clinton Global Initiative, right? It's a membership-based organization that brings together leaders from across the business, government and non-profit sectors to drive action on global challenges. ঠিক আছে এইবিলাক গ্লোবাল challenges বিলাক আসলে ফেস কৰিবলে, right? অকমান অ্যাডাপ্ট কৰিবলে, মিটিগেট কৰিবলে আসলে এই পার্টিকুলার CGI টো আনা হৈছে যত এনেকুৱা ধৰণৰ ফান্ড কিছুমান এলট কৰে, right? So about global climate resilience fund jodi sao, the fund will empower women and community to fight climate change and help provide new livelihood resource and education. ঠিক আছে তাছত a particular fund it aims to provide solution to the problems of women working under the sun. ঠিক আছে women সকল আসলতে ভগৱানে তেনেকৈ সৃষ্টি কৰিছে, ৰাইট? ইমানখিনি অকমান ফ্ৰেজাইল হয় women, তার ইকুৱেলিটি কথা নিশ্চয় কয়, yes আমি যদি চাও cerebral equality নিশ্চয় we are at par with the man, but আমি যদি physical phenomenon to sao, so men are more capable than us, right? He ক্ষেত্ৰত women needs some extra ecosystem, right, to prosper in that particular zone. He ক্ষেত্ৰত যদি অকমান এনেকুৱা ধৰক সান ক্ষেত্ৰৰ আন্ডাৰত কাম কৰিব লাগে বা এইবিলাক কনস্ট্ৰাকশনত কাম কৰিব লাগে, এই ক্ষেত্ৰত যদি কিছুমান এক্সট্ৰা কিছুমান এইড কিছুমান প্ৰভাইড কৰিব পৰা যায়, সেই ক্ষেত্ৰত women will prosper more, right? সেই ক্ষেত্ৰত এই particular fund আনা হৈছে. The fund brings together a group of concerned people like Clinton Global Initiative, Rockefeller Resilience Center, the Sai Foundation and AI Gore Foundation Council for Inclusive Capitalism and American India Foundation. ঠিক আছে the members do not have to pay insurance premium, and during extreme heat conditions when one does not work, this insurance will provide regular income. ঠিক আছে so challenges কি face কৰে women's blacket, so reduce economic opportunities হৈ পৰে, যেনে ধৰ climate change can disrupt livelihood, particularly in communities relying on agriculture or fishing, resulting in reduced economic opportunities for women. All right, এটা কিছুমানে salt বনাই থাকে, salt বনাবলে হে নদীৰ ওচৰত গৈ এনেকুৱা কামবোৰ কৰে, ৰাইট? এটা যদি ইমান বেছি তাপ হয়, ৰাইট, হে সানৰ যে টেম্পাৰেচাৰ বহুত বেছি হৈ যায়, তাত এইবিলাক কাম কৰিব পৰা নাযায়, ৰাইট? কাৰণ নোৱাৰে আৰু হিউম্যান বডিটোৱে সাস্টেইন কৰিবলৈ। সেই ক্ষেত্ৰত ইয়াৰ দ্বাৰা আচলতে এই ফাণ্ডটো আচলতে এক্সট্ৰা হে অপৰচুনিটিটো আগবঢ়াব, ঠিক আছে? ইনকামবিলাক জেনেৰেট কৰি থাকিব পাৰিব। চ' ফ'ৰ্চ মাইগ্ৰেশ্যনো কিছুমান হৈ যায়, one of that challenges faced by women. Climate change of related natural disaster and rising sea levels can result in migration, which can lead to increased insecurity for women. ঠিক আছে, তেওঁলোকে হয়তো হে ধৰা কোস্টাল ৰিজনছ বিলাকত থাকে, তাতে মাছ ধৰি বিক্ৰী কৰি তেনেকে নিজৰ জীৱনটো কটাই থাকে, কিন্তু হঠাৎ যদি সি লেভেল ৰাইজ হৈ যায়, দে বাউণ্ড টু লিভ দ্যাট প্লেচ, ৰাইট? আৰু বেলেগ জেগাত মাইগ্ৰেট হ'ব লাগে, য'ত হয়তো সেই মহিলাগৰাকী হয়তো তাত খাপ নাখাবও পাৰে, ৰাইট? ইনচিকিউৰিটি আহি যাব পাৰে। চ' তেওঁ কেনেকৈ আৰ্ণ কৰিব, এই গোটেইখিনি আচলতে কিছুমান ডাঙৰ কুৱেশ্যন মাৰ্ক আহি পৰে। So what is scarcity, right? The girls and women are traditionally allotted task of collecting firewood and water and asked to travel for long distance to provide for their families. ইয়াৰ ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে যদি চাই কিছুমান গাঁৱত এনেকুৱা থাকে য'ত দূৰ দূৰলৈকে নাথাকে, ৰাইট? ৰাজস্থান বিলাকত। চ' তাৰ যিজন হাজবেণ্ড হয়, তেওঁ ৩-৪ গৰাকী women আচলতে বিয়া পাতে, চ' ডেট তেওঁলোকে অকল পানীয়ে কঢ়িয়াই থাকক, এনেকুৱা নিচিনা হৈ যায়। ইমান চিৰিয়াছ হয় ৱাটাৰ স্কেৰচিটিটো, ৰাইট?
তাৰপিছত আহিলে হেল্থ ৰিস্ক আহি যায় climate change can facilitate the spread of disease such as malaria and dengue and negatively affect women's reproductive health right কাৰণ women are blessed with this magic of reproduction right অকল মহিলাসকলৰ হাততে সেই পাৱাৰটো আছে সেই ক্ষেত্ৰত যদি এনেকুৱা বেমাৰবিলাকৰ লগত যদি আক্ৰান্ত হয় সে সাপোজ malaria dengue so it might affect in the reproductive health as well right এইখিনি আহি পৰে তাৰপিছত food insecurity আহি পৰে climate change affects agriculture and leads to food shortage women and children are often the first to suffer from hunger right there's increased care responsibilities ahi jay climate change exacerbates existing gender inequalities and increases the care responsibility of women who are often in charge of their family's health and well-being right so ekhini khetro kisman asole bypass hoy jay je iman kiniu face kora jay but enoka dhonor fund blak loi ana hoise to provide this securities thik ase jate teoloke he income to pai thakok climate change holeo asolte teolokor he jibon tu enake roi jabo na lage thik ase he khetrot a particular resilience fund to ana hoise all right so ekhinte amar session to imate samapto hol thank you for watching this video আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ডাউট আছে বা কিবা ফিডব্যাক দিব লগা আছে কাইলি আমাৰ কমেন্ট সেকশন জনাবলে নাপাহৰিব till then bye bye